propietario de Moniquirá, que tiene una producción de café bien interesante. María Adelaida decidió apoyarlo porque le gustan mucho las galletas de café que él fabrica. Las recomienda con mucha pasión porque de verdad son muy deliciosas. Tiene procesos tecnificados que hacen que el café que tú que estás consumiendo realmente tenga las propiedades que se nombran mucho. Tiene otras cosas que puede ofrecer, pero pues ya les contamos cuando nos visiten en el puesto número 21. Buenas tardes, mi nombre es Emilia Díaz Saavedra y soy del grado tercero. Mi emprendimiento son unas gomitas nutritivas que están hechas a base de fruta. Felipe Castillo, primer lugar en la categoría preparatoria. ¡Fuerte, fuerte ese aplauso! Juan Diego, ¿cuánto cuesta jugar? Las 7 argollas valen 3.000. ¿Cómo vamos?